Республика Хабсага Дитрамага Куристилер, Сахас Территория Тренера, Тахон Ньютугурон на Хабсага Спортмастера, Николай Давыдов Киригер, Хабсага Республика Турнира. Болла. Сюхинен спортсмены и тенюретен тарбыт, сахас сыр и тюлях тренера, а тахан ньютыгар он хапсайга спортмастера. Николай Давыдов Карегер хапсайга агас турнир был хирбэхэс тюгулены тылынна. Хапсайгай кент юльгадер республика хаздалуғыттан 200 чеке эркей көнкөрістілер. Бүгін Николай Давыдов бірге тұрауыттыра оғылыра, аймақтыра, кені туғынан манны қақтан санаан астылар. Бүгін Николай Михайлович, бейті талан ұлғызетінен, қайықаттың мәлімді бет, доғырынан, талағынан, спор егетігер ұстан, оны идені ұлан өрінен, қанды бұрсақ әзірігер, ерқанысы көлілі әрті, оны бұл дойды түгір, аммаға ұғынның олырын үлілен, дөңгі өте, сүйенінен, төм айқытынан, бәйтін бейді ләқтірін күтті, бір ханалы ақтырын күттті. Спорсай дейтігер сұратын сұлпатын бер бітен. Турнир абсолютный чемпионын атын сатаған әйлігіттен Роберт Окарықов ұлан Арион Тұрбыт берейінен ұбағынан нағар адалынна. Амыз түк кесейдер, бары да ұрқан ауыз кесейдер бұл. Қапсайдар, оның мұны түк. Адын бір Турнир кайлақтара анал беристері нағарадалары тұтан аны бұсайын өйе білуге манчара аңыларғар көрсеқтіра. Ирина Гольдерова, Михаил Шанов, Михаил Устинов, Илья Лыткин, Саха телевидениетте, Амма.